Mina olen Sander Mölder, ma olen DJ, helilooja, muusikaprodutsent, tulen Kuressaarest Saaremaalt. Siis kui ma olin mingi 4-5 aastane, siis vanemad otsustasid, et kõige parem oleks üks selline jõnglane nagu jalust ära saata ja viia poistekoori. Siis ma käisin iga nädal vähemalt 3 korda poistekooris. Siis tuli muusikakooli juurde, mängisin tšellot ja hiljem juba trumme ja siis sõbrad hakkasid kuulama Raadio 2, kus me siin praegu oleme, Raadio 2 ja siis salvestama kassettide peale saateid. Puutusin kokku sellise kollektiiviga nagu Discotown, mis oli Kuressaares põhimõtteliselt üks siuke plaadifirma põhiliselt just 90-ndatel ja 2000-ndate alguses. Selle plaadifirma innustusel ma hakkasin üldse proovima arvutiga muusikat teha. Nüüd järgmisel aastal saab 20 aastat, kui ma olen arvutiga muusikat teinud põhimõtteliselt. Nagu te kuulete, siis saatesse on jõudnud ansambel Frankie Animal. Kõik 3 liiget, kes täna õhtul tiksul üles astuvad, Marie, Joonas ja Jan. Täna trumm ei ole, siis Kallet ei ole. Ma täpsustan kõigepealt ise, et mina ei remiksi midagi. Erinevate projektidega ja erinevate inimestega on erinevad workflow'd ja see ongi just äge. Mõnikord on see lihtsalt nii, et ma lähen stuudiosse, mul ei ole ühtegi kohustust ja ma lihtsalt, ma ei tea, mängin klaverit või proovin mõnest uuest või vanast sündist mingisuguseid sounde välja keevitada, salvestan seda samal ajal ja siis sealt tekib mõni idee ja siis sealt läheb midagi käima, salvestan selle uuesti ja nüüd tekib mingi lugu. Teinekord on tõesti see, et mul on mingisugune ülesanne. Ja praegu on siis plaan üks kontsert, mis on nüüd juba tuleval pühapäeval, kus ma remiksin Mozarti muusikat kokku ja siis ma praegu proovingi leiutada viimasel hetkel veel paari sellist lõiku juurde, mida ma saaksin kasutada. Lihtsam oleks lihtsalt nii teha, et ma võtsin noodi ja siis ma rearrange'in selle noodi ära või tõstan nagu ümber lihtsalt veits. Aga mul ei ole neid noote praegu. Viola. Siit küll saab midagi juba. Lõigata veits. Kui ma töötan kellegi teisega koos, siis ma proovin teha nii, et me võimalikult vähe kulutaksime minu pärast aega ja ma üritan leida võimalikult kiiresti kõige paremat lahendused.
olen Lauri või Samal Habe. Hobid on mul metsas käimine, aga kõige suurem hobi on siis muusika, mis on ka muutumas just vaikselt professiooniks. Kuigi nagu mul ei ole mingit sellist sertifikaati või tõendit või bakalaureust, nagu siin inimestel kombeks on. Vanemad läksid väga noores eas lahku ja siis nagu seal oli selline error veits nagu, et ei olnud nagu kuskilt midagi õppida nii-öelda, et nad nagu pigem omavahel seal vaidlesid ja siis ma nagu eemaldusin sellest. Ja siis muusika oli see nagu, kuhu sai alati taandud, et sinna ju panna enamasti, mis see muusika on, et sinna pannakse mingi sõnum nagu, mingi nagu selline emotsioon, mida siis mul ei olnud kuskilt mujalt saada. Ja siis sealt ma nagu hakkas edasi arenema, kui lõpuks hakkasin läbi selle ise nagu enda emotsioone siis nagu väljendama. Kui ma olin mingi 10, küsisin vennalt, et jau, kas lased arvutisse, ta oli mingi, no okei, näe, siin on Fruity Loops ja palun, et kuradi ma tulen õhtul tagasi, et siis ei saa enam. Ja siis ma tegin koolist tulin, tegin üks biiti venna arvutis, kui vend tuli koju, siis enam tähe. Minu loomeprotsess on täiesti eesmärgitu enamasti. Kui ma olen teiste muusikutega koostööd teinud, siis ma olen märganud, et neil on nagu eesmärk ja siis nad nagu jõuavad sinna. Et kes on nagu musikaalsem, need oskavad sinna nagu, neil on juba oma mingid teed, aga mul on see, et mul ei ole eesmärki, siis ma lihtsalt nagu käed on igal pool laiali ja ise teevad, mis tahavad ja siis sealt ma saan nagu enamasti mingi idee. No freestylin. Sellest saaks mingi jõhker biidid. See on üldse nagu motiveeriv, see muusika tegelikult. Ütlen ausalt. Ütleks number 1-3. 20, ei, vaata. 22. C-D. See on vinüül tegelikult, aga siin on C ja D pool. Ei oota. Sealt hakkas see idee, et mõtlesin, et seal oli päris mõnusad sündikäigud, mis meenutasid sellist two-step'i või UK garage'i või kuidas see nimetada. See on jõhkralt gangsta beat. Fuck. Mida viita? Mis peame seal kõik rõhuma? Holy shit. See on täpselt siuke lugu. Ma hakkan nüüd tööle. Kõik on ajamast siin nagu mingi mõnusad tööle. Aga siis üks trumme või? Hea mees. Et see on nagu selline tunne, nagu oleksid mingi orparvata ja mingi millegagi see hakkama, aga ma nagu iga kord õpin kitarri uuesti mängima ja noh, ma ei tea kunagi, mis tuleb, hästi kaootiline on.
perfektne ultimate utoopiline muusikaline projekt siis oleks selline, et ma lihtsalt olen lihtsalt see nagu channel, mis kaudu tuleb muss kuskilt, ma ei tea, tulnukatest või midagi, tulnukatelt. Noh, ma arvan, et seda me ju kõik teemegi, et üritame midagi siin üksteisele tõestada läbi muusika. Et see on ju kõige ürgsam asi, mis meil üldse on ju. Ongi mingid noodid ja asjad. Jumalikud vibratsioonid siis. Kui see kunstnik selle kunsti tegemise juures on nagu päriselt see, kes ta on päriselt, siis ma arvan, et siis on see kunst ka, see kunst nagu peegeldab seda, ma arvan. Et kui sa usud oma kullast WC-potti, mis sa teed kunstina, siis ma arvan, et siis see toimib, kui sa ise oled nagu see tüüp. Vahepeal nagu ei taha üldse, et muusika oleks kuidagi emotsionaalne. Ja siis jällegi teinekord on täiesti vastupidi, tahaks, et oleks nagu mitte intellektuaalne, vaid just ainult nagu mingi, et mis... Ja sellepärast mulle meeldib näiteks klubimuusika vahepeal, et sa seal mõtled, seal sa ei tegele nagu sellega, et mis see muusika on või kuidas, mida see tähendab või kuidas see mind kõnetab, see lihtsalt nagu on... Ta on vali ja ta nagu surub sind nagu liikuma või... Noh, muidugi muusika tegelikult ajalooliselt on ju selline alati mingi hetk on, vaata. Praegu alles on tulnud see viimastel siin aastasadadel see nagu salvestamine. Aga siiski nagu see on mind aidanud nagu hästi palju see, et ma saan ise ennast salvestada ja kuulata ja nagu erineval viisil seda manipuleerida ja see on lõputult variant on ja see ongi see minu nii-öelda lõpmatus, mida ma siin kaifan.